live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP রাগ অইতাছে। BJP রাগ অইতাছে। Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Songbidhanni bisingo chini manthai ano chwng kunu buini no simi chanani bagwi ya. Amoni bagwi kaka norok jotono kwbangma vote di rok hodoi montri charikha, MLA charikha. Nai bubagra ni chini naharmung kaisano Greater Tipraland, abono chini permanent solution, aboni bagwi norok jotono kwbangma vote di rok hodoi montri charikha, MLA charikha. Haiphano tabuk Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Nai, o fight bubagra simiya, o fight ani simiya, o fight ono tongnai rok simiya. Chini dophani bagwi, chini jatini bagwi, chini je songbidhanni bisingo chini manthani bagwi o fight. Hambai chini media no sudu tini simiya, chwng thangnai bosor bosor dore no chwng chini door to door campaign khai tongo, bubagra ni kok no bo piro, haiphano election je candidate selection wngya swkang no chwng chini bubagra ni kok no Greater Tipraland door to door campaign khaijak, haiphano 30 tarikh o nomination joma rimani pore haino hai chwng chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha no phainai 16 tarikh o vote rinani bagwi chwng haino hai chini mari wngnai Andhra Somari, hwnkhe chini ektano permanent solution chini Greater Tipraland, abo kunu compromise kwrwi, aboni bagwi chini bubagra kebo bai alliance wngya kwrwi, harega to harega, jitega to jitega hinwi kok samani chwng abono no chini je manthaino chwng manani bagwi chini songbidhan onusare chini chwng keboni abo je Greater Tipraland keboni bohokni mai sek chanaiya, keboni rang ri sek chanaiya, chini odhikar no chwng manani bagwi chwng phainai bwskango chongmari o 16 tarikh o jotono bubagra no logi rinai Greater Tipraland no support khainai hinwi Andhra Sochino no vote riwi chwng 16 tarikh o phainai 2 tarikh o bubagra no joyjukto khai rohornai hinwi 29 Krishnapur ni under ni je voter rok 99% jotono support khaikha Tipra Motha no. Tamo guri tongmani bothai. Mo tabuk guri tongmani chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khopjak East Sodar Korkori para hwnkhe Depthang, sudu Depthang simiya chwng all East Sodar Korkori para para o tabuk kaui bubagra ni kokno pirwi tongo. Chwng result makha, cherai wngthun, okra wngthun, bwrwi bwsa wngthun, jotono wansa toksa, jotono bubagra no hamjagwi Greater Tipraland no support khaiwi Tipra Motha o Andhra Sochino o vote rinai hinwi kok sajakha tei kok bo kwcharjakha chwng. Hambai.